Ni wedi holi'r ddau ddeifar na ffindio'r corff, syr. Amaturiad o'n nhw, cael bach o hwyl. Gwyll ymryle gwahanol i ddeifio. Yn ôl y doctor, mae'r corff wedi bod lawr na wythnosau, yn siwr. Ai di? Dyn ifanc, noeth heblaw mi bant. Y deifwyr. Dorn nhw mewn jyst cyn iddi wawrio. Ffinden nhw'r corff tua 10 metr i lawr, oedd wedi glymu rhywbeth. Dalodd un o'r deifwyr o'i fflipper a dath e'n rhydd. Sir? Ffindwch mas beth yn dal o fe lawr. Dwi'n siŵr wylo'r aldar am unrhyw beth roedd enw i ni.